Where do you work? Where do you work? Où travailles-tu? Où travailles-tu? I work in a bank. I work in a bank. Je travaille dans une banque. Je travaille dans une banque. What's your job? What's your job? Quel est ton métier? Quel est ton métier? I'm an engineer. I'm an engineer. Je suis ingénieur. Je suis ingénieur. Do you like your job? Do you like your job? Tu aimes ton travail? Tu aimes ton travail? Yes, a lot. Yes, a lot. Oui. Beaucoup. Oui, beaucoup. How many hours do you work? How many hours do you work? Tu travailles combien d'heures? Tu travailles combien d'heures? 8 hours. 8 hours. 8 heures. 8 heures. Do you work on weekends? Do you work on weekends? Tu travailles le week-end? Tu travailles le week-end? No, never. No, never. Non. Jamais. Non, jamais. Do you go to the office by bus? Do you go to the office by bus? Tu vas au bureau en bus? Tu vas au bureau en bus? Yes, every morning. Yes, every morning. Oui. Tous les matins. Oui, tous les matins. Is your boss nice? Is your boss nice? Ton patron est gentil? Ton patron est gentil? Yes, he's very kind. Yes, he's very kind. Oui. Il est très sympa. Oui, il est très sympa. Do you have colleagues? Do you have colleagues? Tu as des collègues? Tu as des collègues? Yes, I have several. Yes, I have several. Oui. J'en ai plusieurs. Oui, j'en ai plusieurs. Do you have a lot of work? Do you have a lot of work? Tu as beaucoup de travail? Tu as beaucoup de travail? Yes, a lot. Yes, a lot.
Oui, énormément. Oui, énormément. Do you earn well? Do you earn well? Tu gagnes bien ta vie. Tu gagnes bien ta vie? Yes, it's okay. Yes, it's okay. Oui, ça va. Oui, ça va. Where do you study? Where do you study? Où étudies-tu? Où étudies-tu? I study at university. I study at university. J'étudie à l'université. J'étudie à l'université. What's your favorite subject? What's your favorite subject? Quelle est ta matière préférée? Quelle est ta matière préférée? I like mathematics. I like mathematics. J'aime les mathématiques. J'aime les mathématiques. Do you like your school? Do you like your school? Tu aimes ton école. Tu aimes ton école? Yes, very much. Yes, very much. Oui, beaucoup. Oui, beaucoup. Do you have a lot of homework? Do you have a lot of homework? Tu as beaucoup de devoirs? Tu as beaucoup de devoirs? Yes, too much. Yes, too much. Oui, trop. Oui, trop. Are you taking exams? Are you taking exams? Tu passes des examens. Tu passes des examens? Yes, next month. Yes, next month. Oui, le mois prochain. Oui, le mois prochain. Do you do well at school? Do you do well at school? Tu réussis bien à l'école. Tu réussis bien à l'école? Yes, I do well. Yes, I do well. Oui, je réussis bien. Oui, je réussis bien. Are you learning English? Are you learning English? Tu apprends l'anglais. Tu apprends l'anglais? Yes, for 2 years. Yes, for 2 years. Oui, depuis 2 ans. Oui, depuis 2 ans. Do you speak other languages?
Do you speak other languages? Tu parles d'autres langues? Tu parles d'autres langues? Yes, Spanish and German. Yes, Spanish and German. Oui. Espagnol et allemand. Oui, espagnol et allemand. Do you like reading at the library? Do you like reading at the library? Tu aimes lire à la bibliothèque? Tu aimes lire à la bibliothèque? Yes, I love it. Yes, I love it. Oui. J'adore ça. Oui, j'adore ça. Do you have friends at school? Do you have friends at school? Tu as des amis à l'école. Tu as des amis à l'école? Yes, many. Yes, many. Oui. Beaucoup. Oui, beaucoup. Do you wear a uniform? Do you wear a uniform? Tu portes un uniforme? Tu portes un uniforme? Yes, every day. Yes, every day. Oui. Tous les jours. Oui, tous les jours. Do you want to continue your studies? Do you want to continue your studies? Tu veux continuer tes études. Tu veux continuer tes études? Yes, abroad. Yes, abroad. Oui. À l'étranger. Oui, à l'étranger. Are you sick? Are you sick? Tu es malade? Tu es malade? No, I'm fine. No, I'm fine. Non. Je vais bien. Non, je vais bien. Do you have a headache? Do you have a headache? Tu as mal à la tête? Tu as mal à la tête? Yes, a little. Yes, a little. Oui. Un peu. Oui, un peu. Are you going to the doctor? Are you going to the doctor? Tu vas chez le médecin? Tu vas chez le médecin? Yes, tomorrow. Yes, tomorrow. Oui. Demain. Oui, demain. Do you take medicine? Do you take medicine? Tu prends des médicaments?
Tu prends des médicaments? Yes, in the evening. Yes, in the evening. Oui, le soir. Oui, le soir. Do you do sports? Do you do sports? Tu fais du sport? Tu fais du sport? Yes, 3 times a week. Yes, 3 times a week. Oui, 3 fois par semaine. Oui, 3 fois par semaine. Do you do yoga? Do you do yoga? Tu fais du yoga? Tu fais du yoga? Yes, every morning. Yes, every morning. Oui, chaque matin. Oui, chaque matin. Do you go to the gym? Do you go to the gym? Tu vas à la gym? Tu vas à la gym? Yes, twice a week. Yes, twice a week. Oui, 2 fois par semaine. Oui, 2 fois par semaine. Do you sleep well? Do you sleep well? Tu dors bien? Tu dors bien? Yes, 8 hours per night. Yes, 8 hours per night. Oui, 8 heures par nuit. Oui, 8 heures par nuit. Do you wake up early? Do you wake up early? Tu te réveilles tôt? Tu te réveilles tôt? Yes, at 6. Yes, at 6. Oui, à 6 heures. Oui, à 6 heures. Do you take a shower every day? Do you take a shower every day? Tu prends une douche tous les jours? Tu prends une douche tous les jours? Yes, every morning. Yes, every morning. Oui, tous les matins. Oui, tous les matins. Do you eat healthy? Do you eat healthy? Tu manges sainement? Tu manges sainement? Yes, I try. Yes, I try. Oui, j'essaie. Oui, j'essaie.